Binigbig the Republic of the Philippines Mission and Development Foundation Incorporated ni Governor Cecilia Marcos nga may sakali top performing ken trusted most governor iti interong pailan iti first quarter iti reto nga tuwen. Tinadakamat nga grupo ket may sanganan government organization nga nalatak ang masasayang kat independent public opinion polls kas boses ng Bayan Survey. Mangting-tingiting ti performance ken trust ratings ti opisyalis ti national ken local government officials. Reaksyon ti gobernador. Dinalinam na makaraman ti second rank cluster iti nisengkat nga boses ng Bayan Index of Governor nga nakagunodan na iti 85.23%. Inkarit gobernador nga agserbi na ito inspirasyon na palit at tultuloy nga panagserbi na kaniti programa iti PGIN. Kabayatan na binigbig-bite na nakamat nga grupo ni Congressman Sandro Marcos kas top performing and most trusted representative iti entero nga pagilyan. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.